Ngibingelele ngiphinde nginamukele kwiNyadini TV umqoqothweni sicela nje ukulungileyo uchofa ibutton elibhalwe ukuthi subscribe ubuye ushare ubuye ucomment ubuye ulike ukuzoba ngokuqala ukuthi amavidiyo we-channel yakho ithanda kakhulu iNyadini TV bafowethu nginiphathele indaba eyishuba kakhulu ungizwe mfowamchunu ngeke phinde kuyeke into yokuba iqoqo siyambona bafowethu la esithombeni uqhawulana noKhuzani kodwa mayise yangasese uya emkhulume kabi bafethu sakhomitha uKhuzani mfowamphongose uye waya le phesheya eyomela thina sizwe sabantu bala eSouth Africa eyosimela le phesheya manje kungizwe ubese khuluma ngalento eyokuthi uKhuzani uhambe waya phesheya wabuya fast ngathi uhambe ngequantum bafowethu kodwa ngidedeleke ivideo eyikhulumela yena ke umfoka Mchunu hayi ngoba ngeke biyeke umfoka Mchunu ngebiyeke bafowethu mina nawe sidibane kuma comment section ngiyayibongela ungakhohlwa ukusubscribe ngicela usubscribe yamkitaza phesheya kanjani wabuya yakulimaza lento Mchunu umaze njeni umgodi ngokwakho uthi uyayithatha igame lapha nenkandla umgodi leyo yana hey ngokwakho uthi uyayithatha igame enkandla awukahle wena usho ukuthi aniphelelanga right ikabe yabi yini manje yibi hit ekhisho uKim manje mani ngama hit na ule yabo nedudla lesathola naso umkhosi